สัพเพสัตตามารันติจามาริสุจาวาริสาเรตาเทวหังวาริสามินาทิเมเอตสังสยโยสาธุเอาเลยละเอาไปนั่งเก้านิพพานังสังฆตังโหตุอนาคเตกาเลอิมานิมัญญังพันเตปังสกุลาติจิวรานิอุปามาลานิกัปปะโลขังปัจจยทานังสัปปริวารังภิกขุสังคัสสะโอโนสยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิปังสกุลาติจิวรานิอุปามาลานิกัปปะรุขังปัจจยทานังสัปปริวารังปฏิคันหันตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุญาติกานังที่ข้ารัตตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญพวกขน้อยทั้งหลายหมายมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาคือครอบครัวแม่ตู้ซอยหลวงลาพร้อมด้วยลูกหลานญาติมิตรลุงป้าอานาบ่าวนาสาวทั้งใกล้ทั้งไกลได้พ้องเพียงกันมาขอน้อมถวายผ้าบางสกุลพวงมาลาต้นกระพึกและจตุปัจจัยพร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับผ้าบางสกุลพวงมาลาต้นกระพึกและจตุปัจจัยพร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของพวกข้าพเจ้าเพื่อประสงค์หลักแล้วเพื่อประโยชน์และความสุขในการดำรงชีวิตเพื่อความเจริญในหน้าที่การงานไสยทานที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้ถวายในเวลานี้เพื่ออุทิศไปให้แก่ดวงจิตดวงวิญญาณของพ่อตู้ทรงหลวงลาผู้ที่ได้มรณกรรมไปแล้วขอให้ดวงจิตดวงวิญญาณของพ่อตู้ทรงหลวงลาจงมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่พวกลูกๆหลานๆญาติมิตรได้อุทิศไปให้นี้เหมือนหนังตนเองได้กระทำนั้นเถิดถ้าหากว่าดวงจิตดวงวิญญาณของพ่อตู้ทรงหลวงลาได้มารับเอาแล้วอนุโมทนาแล้วหากยังตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ขอให้ไปถึงสุขถ้าถึงสุขแล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานเทินสาธุสาธุสาธุอนุโมท
มาจากราชบุรีครับทางผู้ไร่ทองดำนะท่านมาจากบัวเพียงเดียวเขาเพื่อนนับเบอร์เก้ามานิเกตแก้วเลือกไว้แม่เขามานิเกตนัมเบอร์สิบจากทามโบในนั่งด่าการเลยครับจากซาโนเมโตต่อไปนัมเบอร์11ทานผู้แก้วโพธิสารนัมเบอร์12จากหลวงพ่อพระคำทองจริสัตจากซาโนเมโตต่อไปของพวกข้าพเจ้า14ของพวกทำคำสุดเราว่าทำผมเป็นว่าหาผู้แทนเป็นว่าที่15ของพวกในเกณฑ์จันทร์ใส่สงครามในเรื่องพระอาจารย์วัดต้นทวงกับสุสานอาจารย์เราต้องไปเลยต่อไปเป็นอาร์มสุวัสดิ์ของทำส่งโรงราเนาะขอเสริมทางท็อกซุปเรียบร้อยอะไรครับแสดงว่านับถือฮักแพงมายังทุกทางที่มีเกียรติมาหวังพ่อโดยพ่อแม่ทุกป่าอาว่าญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายเดินทางมาจากทางใกล้และทางไกลพร้อมด้วยสมาคมองค์การจัดตั้งต่างๆข้าพเจ้าท่านชอบสู้กันมาในคำพูดเป็นน้องเขยที่ได้รับหน้าที่ที่ว่าอ่านที่เป็นวัดย่อ
ท่านทรงหลวงลาเกิดวันที่6 เดือน 11 1941ที่บ้านหนองดอกเมืองไซเศรษฐาแขวงบางใหญ่เป็นผู้ครองแปดอย่างตั้งเอกเซงและยาแม่ปวดท้องมีอ้ายน้องของกัน5 คนชาย4 คนหญิง1 คนท่านทรงเป็นคนดีและท่านทรงมีบุตรอยู่นำกันด้วยกัน3 คนหญิง1ชาย2ท่านทรงเข้ารับราชการเป็นสมุดบัญชีโรงไฟฟ้าเพียงกันเราได้แต่งงานกับนางซ้อยกันมาในปี2564มีลูกรวมกัน3 คนหญิงคนหนึ่งชาย2 คนนางเลี้ยงโขทำคำมงเข้าคำผสมลงลาข้าเป็นองค์ลงลามีหลาน5 คนหญิง3 คนชาย2 คนปี1929ท่านทรงเข้าได้ครอบครัวออกง่ายจากประเทศลาวมาอยู่สู่อพยพประเทศไทยหลังจากนั้นได้พาครอบครัวมาอยู่อเมริกาในปี1980เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเดือนตุลาคมจนมาวันที่12 เดือน7 2005ท่านทรงหวังว่าได้ถึงเกียรติมรดกในโลกสลายเรื่องความสนุกของผู้เดียวที่บ้านของผู้เดียวเองพร้อมด้วยลูกหลานพร้อมทุกนานในระยะเสียเป็นมรณะทานทรงลงล่างเป็นคนดีมีจิตใจออกรอบอารีเพื่อแผ่ญาติพี่น้องสังคมงามความดีต่อสังคมวัดวาศาสนายังเข้าความ เป็นสมาชิกของสมาคมลาวยิงสตักเกิลสมาคมลาวสตีซักเมนโตสมาคมลาวลาดสร้างสตักเกิลดังนั้นจึงขอวิงวอนศักดิ์สิทธิ์จงมาคุ้มครองส่วนบุญส่วนกุศลคุณงามความดีที่สร้างไว้คุณศีลคุณธรรมคุณพระสัพพะทั้งหลายจงมาเป็นสะพานแก้วสะพานทิพย์และนำดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของทางทรงของราชไปสู่สุขสุขด้วยเถิดสาธุสาธุโอเคต่อไปที่ขอบคุณนะยืนขึ้นคือว่าอะไรผู้ที่ยืนขึ้นรายการนั่งได้ขอบใจอ่านสุภวัตผ่านไปแล้วเนาะต่อไปขอสิมีการสรุปหรือว่าแสดงความบุญคุณกับทางช่องเนี่ยคือต่อไปจะเป็นเรื่องของพวกผู้สิมาเราทำได้ตรงนั้นนางคาริสา Hello, everyone. Can you guys hear me? Yeah. Thank you. Thank you for being here today to celebrate. Oh, thank you for being here to celebrate my grandfather's life. Many of you know him as Song Luangrath, but to me, my brother Chester, and my cousins, he was simply Pa. As the first grandchild, I like to think I taught him how to be a grandpa, but in truth, over the years, he taught me some of life's greatest lessons. Throughout my childhood, Paul was a constant in my life. We shared so many moments together, especially watching sports. Whether it was the Tour de France, tennis tournaments such as Wimbledon and the U.S. Open, or World Cup soccer, those were some of my most cherished moments. I would cheer, laugh, and yes, sometimes cry when my team didn't win. But
Paul was always there, cheering with me in victory and comforting me in defeat. Throughout elementary, middle, and high school, I knew that when I came home from school, Paul would be there to greet me, always asking about my day, telling me to eat something because he knew that I did not consume any food at school. And when I went off to college, I checked on him often. Paul in the background, man's calls, always ready to chime in with a comforting presence, reminding me that no matter how far I went, my grandparents were never too far away. Paul's words stuck with me throughout my life. One phrase in particular he always said before every exam, in Math 2, joking and Jodai, a quiet reminder whenever I faced a quiz or exam. It was a phrase that always gave me strength and motivation. I think Paul's greatest gift to us was that quiet but steady encouragement. Paul was also surprisingly very tech savvy. He was always multitasking between his iPhone 14 Pro and his iPad and his television. He knew how to navigate between apps and switch between screens. It was impressive to see him multitask and manage modern technology with such ease. And then there were moments like this when my brother and I always fought for the front seat of the van. Paul always in the background, calm and collected, never lost his patience. But don't worry, everyone, we're not fighting anymore because we all have cars and we know how to drive ourselves. There are also memories of running around in the backyard. Paul and man would be tending to their garden, and Chester and I would be full of energy, racing each other in circles. Paul had this incredible green thumb. Everything in that garden thrived under his care. The beauty of it, the care he put into each plant is truly admirable. Some of the best memories I shared with Paul happened in the backyard, like riding my little brother playing basketball. As I grew, so did our family. We went from having 2 grandchildren to 5. With each new addition, Aletta, Evan, and Aubrey, the love in our family multiplied. Paul truly loved each and every one of our unique personalities. He was so proud of each of us, always celebrating our victories and lifting us up when we stumbled. One of the values Paul instilled in us was to always think of others. I remember when man would take me to the Asian store, like Super King, I always had to buy something for Chester. This simple lesson taught us to look beyond ourselves, to be mindful of others, and to treat everyone with the utmost respect. As I grew older, I had the honor of taking care of him just as he had cared for me when I was young. It felt so meaningful to return a favor. The love and wisdom he shared with me over the years were priceless, and in those years I found new ways to give back. Helping man take care of Paul helped me realize my own calling in life and inspired me to pursue a career in medicine. Even though it's a challenging path, I knew I could do it because I always had Paul cheering me on. Even though Paul is no longer physically here with us, I know he's with me and my cousins every step of the way in our milestones and setbacks. I know how lucky I am that everyone gets to grow up with both of their grandparents well into adulthood. Growing up with Paul truly shaped who I am today, and I carry his lessons with me, and I hope that I make him proud. Thank you.
จับดีเด้อ ครับครับครับ